Yang mulia para habaib, para syaraib, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan kehadiran kita malam hari ini menjadi penyebab Allah Ta'ala meridhoi kita-kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di suasana mendekati tengah malam. Mendekati tengah malam ini, kita masih antusias untuk berkumpul di tempat ini. Masya Allah, waktu sudah menunjukkan jam 11.30. Hanyar ceramah lo. Ceramahnya tangah 2 jam. Jam berapa hanyar bulikan? Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah di tempat ini. Terlebih dahulu ulun minta maaf karena keterlambatan datang. Karena sebujurnya ini kesalahan ulun, karena ulun kada ingat bahwa hari ini ada jadwal manasik di Banjarmasin, mengisi acara manasik tadi pagi dan sampai siang dan seterusnya. Dari Kelua pagi-pagi ke Banjarmasin, balik lagi ke sini. Acara di Talaga Salaba, di Kutai Kecil tadi, hanyar ke sini. Jadi saraba ngalih lah kaitu nah. Yang penting dikabulakan barataan, handak membatalkan urang kada mau, kami jua hudah basadia barataan. Acil, Cil, bari lalo, Cil. Tantuk burit. Nah, apa tabulik-bulik. Alhamdulillah, malam hari ini barataan kita kawa bakumpulan di tempat ini untuk bersama-sama memeriahkan dan insya Allah kita ikut andil dalam penyempurnaan ini masjid yang ada di hadapan atau di belakang kita. Hadirin sekalian, ketika kita dihadapkan dengan waktu atau situasi dan kondisi, ada amalan-amalan tertentu yang posisinya lebih afdol daripada yang lain. Contoh misalnya, waktu kita berada di Masjidil Haram, maka amalan yang paling utama adalah tawaf. Ketika kita masuk ke Masjidil Haram, kadada amalan lain kecuali tawaf itu yang paling utama. Habis itu lalu kita sembahyang yang lain-lainnya. Cuma tawaf itu nomor satu. Itu sesuai dengan tempat dan keadaan. Saat di Ramadan, kita dihadapkan dengan Ramadan, maka amalan paling utama tentunya puasa, baca Quran. Nah, hari ini, malam ini, kita di sini dihadapkan dengan masjid yang memerlukan dana. Maka kadada amalan nang paling afdol, nang paling utama, kecuali kita umpat andil dalam mengginii penggalangan dana. Karena dihadapkan dengan keadaan ini. Ini masjid perlu duit, masjid perlu dana, maka amalan malam hari ini nang paling utama mangaluarakan duit gasan bantu masjid. Kadada lagi dah amalan nang lain lebih utama. Ngatik tasbih bagus, tapi saat masjid perlu duit, mengeluarkan itu lebih utama. Lebih utama. Ini posisinya pas ngene. Nah, di sinilah kita, insya Allah malam hari ini fastabiqul khairat, berlomba-lomba gasan kebaikan. Ketika Allah Ta'ala menciptakan di muka bumi ini serba berpasangan, ada baik, ada jahat, maka kita diperintah untuk berlomba-lomba berbuat kebaikan. Di malam hari ini kita berlomba-lomba berbuat kebaikan. Siapa di antara kita nang tabanyak kebaikannya daripada yang lainnya? Kita atur niat kita, kita bujurakan niat kita supaya dalam mengerjakan kebaikan itu murni lillahi ta'ala. Jangan ada karena yang lain. Nah, hadirin sekalian, ketika kita dihadapkan dengan keadaan ini tadi, maka tentunya kita harus mengeluarkan harta yang telah Allah titipkan kepada kita untuk membantu syiarnya Allah. Sedekah kita biasakan di dalam hidup. Oh, burit. Motor truk nih. Ada tiga amalan yang bisa dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Catat baik-baik. Ada tiga amalan yang insya Allah dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Handak kada sugih pian? Ada nang kada handak sugih lah? Handak sugih apa kada? Handak sugih apa kada? Per, handak sugih kah, Per? Wadai sahutiakan. Ntar lah, Per, nah, maaur jalan pian. Handak di baruh banyamuk. Inggih. Banyak supir buhayam. Handak kada sugih? Barataan handak sugih. Pasti jawabannya handak. Kadada nang, mun ada nang handak miskin tu, manusia kada normal wara. Jar urang kau handak kah jar urang sugih? Kada jar, aku miskin gin jar. Tu urang tu berarti ada apakah kaya itu nah. Ada kelebihan tersendiri kaya itu. Rata-rata keadaan manusia bila ditakuni handak sugih apa kada, jawabannya pasti sugih. Karena memang sugih itu dasar nyaman. Nyaman kada jadi urang sugih? Nyaman. Nyaman kada? Nyaman. Nyaman, handak maulah rumah mewah, kawa. Nukar mobil mewah, kawa. Babagi jakat, kawa. Naik haji, kawa. Manaiki haji, kawa. Kawa. Man, saraba kawa. Inya sugih. Urang sugih itu nah nunjuk-nunjuk kaya ini haja, pasian urang. Karena inya sugih. Barataan handak jadi urang sugih. Tapi kada kawa pang jadi sugih tu simsalabim abrakadabra. Kada kawa, ada usaha nah harus kita gawi. Ada usaha. Nah, ada tiga amalan yang insya Allah dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Apakah amalan yang tiga itu? Apakah amalan yang tiga itu? Apa yo? Mau tahu apa mau tahu banget? Lebay lo. Ya am. Siapa ngaran ikam? Ferdi. Oh, Ferdi. Saikung nih, Bang. Awaluddin Ma'rifatullah. Tipan 20. Awaluddin. Udin, Udin yang pertama berarti leh. Udin yang pertama namanya Awaluddin. Apa lagi? Namanya Kamarudin. Asik. Oh, jawabannya nih. Ada tiga amalan yang insya Allah dipastikan bisa membuat seseorang jadi kaya raya. Satu, amalannya bangun setiap malam di sepertiga malam yang terakhir. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Sebagian malam hendaklah engkau bertahajud. Tangah malam bangun hajud. Setiap malam bila kawa tahajud, insya Allah ni pacang diulah Tuhan jadi urang sugih. Bangun kada malam tadi? Bu, bangun kada, Bu? Bangun, dah bakameh wara. Ngene namanya sembahyang kameh wara. Ada nang bangun sanuhan maitihi HP wara, imbah tuntung maitihi ada kada chat dari ayang nih. Iya. Banyak guringnya lagi. Urang jar guru kami malajari nih, jar sidin tangah malam tu nyawa nang ai, mun nyawa kada kawa sumbahyang, minimal nyawa badoa. Amun nyawa kada badoa jua, minimal nyawa baucap amin, amin, amin. Bila takalap tangah malam. Kenapa? Diyakini mulai dari jam 2 sampai subuh, itu urang-urang wali pasti badoa. Jadi bila kita baucap amin, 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 berarti maaminkan doa si wali. Nah, cuma ngarannya maaminkan bahapal tu untung-untungan ai. Sia si wali parahatan minta babini ampat, kita maaminakan. Nah, rajaki am. Ya lah. Amin, amin. Ya kita, aku ja wali minta bini ampat. Amin. Sedebat jua. Nah, tangah malam bangun, insya Allah siapa yang ditakdirkan Tuhan, siapa yang ditakdirkan Tuhan tangah malam kawa bangun, maka insya Allah orang itu ditakdirkan pacang jadi orang sugih. Mudahan, mudahan malam ini kawa bangunan. Amin. Ini bulik di sini kawa manahajud. Nah, ini setengah 12 dah. Malelang kena. Awas. Tahajud lagi. Jangan, bila pian bawa guring bisa jam 9 hanyar bangun. Tangah malam bangunlah, tangah malam tu tempat doa mustajab pian, tempat doa kabul. Orang nang panggaringan bawa bangun tangah malam, insya Allah ampih garing. Karena Nabi menyebut di antara fadilat salat tahajud, wa matradatud da'i anil jasad, menolak penyakit daripada tubuh. Jadi orang nang panggaringan bawa bangun tangah malam, insya Allah ampih garing. Insya Allah ampih garing. Satu, amalannya lah. Yang kedua, amalan supaya sugih, yaitu birrul walidain, berbakti kepada mama dan abah. Bila mama abah masih ada, itu sebujurnya merupakan kunci kesuksesan kita berataan. Bahasa istilahnya tuh kayak ini nah. Wakil Allah Ta'ala ada di muka bumi tuh mama abah kita. Istilahnya tuh kayak itu tuh. Walaupun Allah Ta'ala kada perlu wakil macam-macam. Cuma ibarat diistilahkan, wakil Allah Ta'ala ada di muka bumi, mama abah kita. Apabila mama abah kita mendoakan kebahagiaan gasan kita, pasti bahagia. Makanya 100 wali kutub berkumpul mendoakan kita, masih belum bisa menyamai satu orang mama atau abah kita mendoakan kita. Makanya minta doa jangan bejauh, tuh di rumah pusaka kita masing-masing. Ketika kita bisa memposisikan diri kita bakti lawan kuitan, hadangi aja, Tuhan maruruk rajakinya lawan kita. Kalau engkau posisikan mama dan abah engkau seperti raja, jamin rajaki engkau diulah Tuhan kaya raja jua. Asal kawa maulah kuitan kaya raja, pasti kita kaya raja jua. Tapi bila kita maulah kuitan kaya pembantu, lihati aja, rajaki sorang pun diulah Tuhan kaya pembantu. Kuitan kita tuh jadi patokan. Maka tidak ada raja dan ratu di muka bumi bagi seorang anak kecuali mama dan abahnya. Bukan bininya yang jadi ratu tuh, bukan. Yang jadi ratu seorang laki-laki, mamanya. Bininya bukan ratu. Bininya cuma sekedar pendamping hidup, bukan menyamai derajat ratu. Hanya sekedar apa, ibarat di bawah ratu tuh apa yo? Ya ibaratnya tuh ratu, ratu apa nang ban sirap. Apa leh istilah permaisuri itu tak ke bawah lah pada ratu lah. Ya modelnya kayak itulah. Bini ini itu posisinya tak pada kuitan kita. Nang jadi ratu bagi seorang laki-laki, mamanya. Yang jadi raja bagi seorang laki-laki, abahnya. Ketika kita bisa menjadikan mama abah kita jadi raja, jamin Tuhan maruruk rajakinya lawan kita. Makanya ini amalan handak sugih, kuitan perhatiakan. Dangari talinga berataan nih. Kakanakan, kakanakan. Ini pina wani wan kuitan, wahini banyak nang wani-wani wan kuitan. Wani manyahut, wani manjawab, bahkan wani mendikte lawan kuitan. Kayaknya inya nang jadi kuitan, mamanya jadi anaknya. Modelnya nang kaya itu tuh. Itu sesuai dengan sabda Nabi, "An talidal amatu rabbataha." Ketika kiamat makin parak, banyak budak melahirkan patuanan, jar Nabi. Banyak di akhir zaman anak-anak nang wani lawan mama abahnya. Dan itu terbukti sudah wayah ini. Terbukti anaknya, oh, mengancang-ancang, mamanya ranai. Kada kawa nyahut. Tinggi aksara anak, jar urang tuha, padanya uma. Oh, jar. Wani-wani kanakan wahini. Nangis kenanya uma datang ke wadah tuan guru. Napa guru, anakku to, anakku to, anakku to, waninya anakku to. Anakku to. Lain anak seorang, anakku to. Napa kaya ini waninya guru ai nah dititiupakan, napa kaya ini nangis tarus aku nih hari-hari. Hari-hari aku dibamandi banyu mata guru. Nangis di rumah tuan guru. Melihat urang guru bisi anak nang kaya itu solehnya, solehahnya, behiri banget aku melihat. Handaknya anak seorang nang kaya itu jua. Kaya apa guru ini? Menangis, nyaman lah, makan hati jadinya. Gara-gara bisi anak durhaka. Mudahan anak-anak kita semuanya soleh-solehah. Amin. Nah, amalan handak sugih, mama abah kita perhatiakan. Dan ternyata yang paling banyak katulahan lawan kuitan itu bukan hanya dari kalangan kakanakan nang halus-halus dan nang bujang-bujang. Tapi 80% menurut survei membuktikan, 80% membuktikan anak laki-laki banyak durhaka kepada mamanya setelah ia menikah. Lagi bujang paasian lawan mama abah. Eh, baya sudah kawin wani lawan kuitan. Kanapa? Gara-gara talawanakan bini. 80% survei membuktikan kakanakan nang sudah kawin, lalakian nang sudah kawin, wani lawan mama abahnya. 80% pian. Sadari diri masing-masing. Kita imbah kawin wani kah lawan kuitan atau napa? Tanyakan hati Anda masing-masing. Pabilanya wani wan kuitan malawanakan bini, tobat segera. Karena posisi kuitan harus lebih diutamakan, wajib diutamakan ketimbang bini kita. Ketika terbentur perintah kuitan dengan bini, dahulukan kuitan, bini kaina. Atar pang aku, jar mamanya ka baruh. Jar bini, bawa aku ka pasar. Atar uma ka baruh dulu. Hanyar maatar bini ka pasar. Kada kawa, jar bini, atar aku wahini jua. Bila kada aku minta cerai. Wah. Talalu bapala jadi bini nang kaya itu. Itu jadi bini kada pintar ngarannya. Babaya nang kaya itu aja minta sarak lah. Nah, itu ngarannya bibinian tuh handap bapikir. Karena akal binian tuh sedikit. Tuhan maandaki tabanyak lakian, makanya hak talak itu andakannya cuma di lalaki. Kadada binian manalak laki, dada. Jaka binian tuh diandaki Tuhan talak, ada nang kami ini tiga kali sehari talaknya. Apa babaya bamamai sing, ku talak abahmu aja. Ku talak abahmu ada tiga kali sehari kana talak. Nah, jar laki bapak into. Tuhan paham, binian ni kada kawa diunjuki talak. Nang berhak manyambat talak cuma lalakian. Karena lalaki tu kawa maarit, kawa manahan. Kaya apapun masalah beratnya, talak tu kaina dulu kaluar. Yaitu, coba mun binian babaya saikit hudah ha. Aku jang gini, talak aja dah aku, jangan minta talak kok. Babaya aja salah saikit minta talak. Babaya salah saikit minta talak. Dikira pian talak tu nyaman kah? Nyaman lah kada balaki? Hah? Nyaman lah? Mun mahir nang ada beisi laki kada balaki marasa pian kalau sudah tiada baru terasa. Sudah ada hanyar marasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Berat toh. Marasa laki dada mahir ada nang dimamai hari-hari. Pas kadada. Asa hawai aja. Lagi itu muhanya dada hanyar marasa. Laginya ada, minta talak aku dah, minta talak aku. Jangan. Eh, jangan handak kaya itu lah. Dangari binian ai talinga. Kalau terbentur perintah kuitan lawan perintah bini, maka laki wajib mendahulukan perintah kuitan. Beda urusannya dengan binian. Kalau si bibini diperintah oleh kuitannya, lalu diperintah jua oleh lakinya tapaimbai, maka bininya wajib mendahulukan laki. Laki bedahulu hanyar kuitan. Nang jadi kuitan paham-paham. Umai Aliang, kau ne pina mambuang banar wan ako. Lakimu haja didahulukan, ako diapai. Nah, ini ngarannya kuitan kada pintar ilmu agama. Inilah makanya disuruh talabul ilm faridatun ala kulli muslim, mengaji ilmu agama fardu ain hukumnya bagi tiap-tiap orang Islam supaya paham pembagian-pembagian tugas. Bibinian tu bila rahatan bujang ampun mama abahnya. Bila sudah dinikahi urang, ampun lakinya, mama abahnya tadudi. Beda dengan lalakian, mulai inya halus sampai inya mati, tatap ampun mama abahnya. Paham kah? Paham. Paham kada kah? Paham. Paham. Laluakan motor lah. Paham ai guru ai. Nah, ini amalan supaya handak sugih, kuitan diperhatiakan. Supaya sugih, kuitan diperhatiakan. Kuitan berbakti lawan sidin kita nih. Bilanya kada berbakti pian, jangan harap. Jangan harap demikian. Tapi guru ai jar, banyaknya kami malihat ja urang wani wan kuitan tapi sugih. Pian kada usah melihat dohirnya itu. Kalaupun ada urang sugih tapi wani lawan kuitan, lihati ja, kasugihannya tu kada pernah membawa tenang. Kasugihannya kada pernah membawa nyaman. Pasti dah. Biar duit satuyuk tapi masalah manyarabut. Duit di rumah batabala. Limpas tabala di rumah, kabanyakan duit. Tapi wani wan kuitan, duitnya kada pernah membawa nyaman. Pian hidup di dunia ni handak nyaman kah, handak banyak baduit kah? Nyaman. Nah, dah boleh keduanya. Keduanya tu nya tamanang dah. Pilih nah antara dua. Pian handak nyaman dan tenang kah, apa banyak baduit haja tapi kada tenang? Ayo pilih. Nyaman. Handak nyaman, handak tenang, ya lah. Kita barataan, karena disebutkan di dalam kaidah agama kita, al-ghina ghinan nafsi. Nang ngarannya sugih itu hati nang sugih. Biar duit satuyuk, tapi hati kaya dalam neraka, itu kada sugih belum. Tapi biar duit seadanya, hidupnya lapang, hatinya damai, kadada pikiran napa-napa, urang masam muhanya kurihing haja. Ini sugih berarti. Sugih. Hidup kadada bisi hutang, sugih. Nyaman. Walau makan sederhana, jar Rhoma Irama. Ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Ih. Sugih ya itu. Makanan seadanya, baju tatutup aurat. Makanan seadanya ja, lalapan hari-hari, lamongan, ayam panggang. Seadanya ja. Ada nang balalapah kada. Baju nutup aurat, awak sehat, pikiran kadada macam-macam, bahutang kadada, sugih kam. Biar duit banyak tapi kada tenang, ini kada sugih balum. Nah, biasanya pian orang-orang nang wani lawan kuitan, oh, biarpun inya baduit banyak tapi ketenangan kada pernah didapatkannya. Naudzubillahi min dzalik. Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, kunci kasugihan nang ketiga yaitu sedekah. Makin banyak sedekah, makin sugih. Jamin ja pian. Makin banyak sedekah, makin sugih. Percaya kada? Nabi menyebutkan, "Ma naqasa malun min sadaqah." Atau riwayat yang lain, "Ma naqasa malun bis sadaqah, bal yazdad, bal yazdad." Tidak berkurang harta karena disedekahkan, bahkan bertambah, bertambah. Janji Allah, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Apa yang engkau nafkahkan pasti diganti. Kita maunjuk 100 ribu, 100 ribu itu diganti Tuhan. Imbah itu dilipat gandakan jadi 10. Belum lagi tuh babalasan lain belum. Diganti sudah pasti, tambah pulang kelipatannya. Jadi bila kita bersedekah tuh pian banyak gantian dari Allah Ta'ala. Dan itu sudah dibuktikan, duit tuh makin dibariakan makin bebanyak. Percaya kada pian? Percaya kada? Nah, kada tapi wani jawab. Napa marasa bila sudah duit tu kaluar asa bakimpis kantong. Aasaan ngaluarakan. Itu pang nang maulah kita ni kada tapi wani menjawab. Tapi kalau orang yang sudah teruji pian, justru sedekah itu dijadikan tempat memancing rajaki. Kita nih susah dapat rajaki. Usaha macet, apa-apa kada dapat. Coba pian pancing rajaki itu pakai sedekah. Hanyar bangun guring pian bersedekah. Ataupun pian hanyar membuka toko bersedekah dahulu. Ini pancingan, pancingan supaya rajaki datang. Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun mengatakan, "Akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib." Kaluarkan nang dalam kantongmu, kata beliau, pasti akan datang sesuatu nang kada dikira-kira. Yakin ja pian. Makin banyak kita sedekah, makin banyak sesuatu nang kada dikira-kira datang menghampiri kita. Daripada nang nyaman-nyaman. Amalan supaya sugih banyaki bersedekah. Baik sedekahnya sembunyi-sembunyi maupun sedekahnya terang-terangan. Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar Rabb. Basadaqah basasambunyian itu mencegah murkanya Allah, memadamkan murkanya Allah. Tuhan handak sarik kada jadi. Berkat kita basadaqah secara sembunyi-sembunyi. Wa sadaqatul alaniyah, dan sedekah yang sifatnya terang-terangan, wa sadaqatul alaniyah junnatun minan nar, jadi benteng daripada api neraka, jar Nabi. Jadi basadaqah tu bapatak-patak bujur, batarang-tarangan bujur jua. Jangan jua basadaqah tu aur bapatak haja. Seumuran dah suah diumumakan, sesekali lah diumumakan. Apalagi hidup di kampung jadi tuan guru, hidup di kampung jadi mekel. Ngerti lah mekel? Kepala desa, mekel ngarannya. Di kampung jadi mekel, di kampung jadi tutuha masyarakat, di kampung jadi orang panyugihnya. Jangan basadakah sembunyi-sembunyi, diumumakan sesekali supaya jangan ada sangka jahat di antara kita. Munnya kada diumumakan, kena orang sangka jahat. Cah, jurang itu sugih wara, amun datangnya suah basadakah, sambati urang. Sambati urang wara. Umumakan supaya jangan ada urang basangka jahat lawan saurang. Umumakan mekel basadakah, umumakan dari mekel Lok Panginangan. Nah, itu. Umumakan dari anu Haji anu nang paling sugih di Panginangan. Usah disambat gin nang paling sugihnya tuh. Tahu ya urang di ngaran saurang. Lok napa ngarannya sini? Iya, eleh Lok Panginangan. Nih, lok, lok tuh napa? Look. Oh, look leh lok tuh. Look. Look. Mana tadi? Timbul kada ingat lagi nah. Kena inyok nih. Sampai lah. Terang-terangan tadi lah, sedekah terang-terangan. Sesekali lah kaya itu nah diumumakan. Jangan jua besembunyian haja berataan. Aku guru aja bapatak haja, aku bapatak haja. Ada waktunya kita bersedekah tuh sembunyi-sembunyi, ada waktunya terang-terangan. Nah, malam hari ini pian handak sembunyi-sembunyi kada apa-apa, handak terang-terangan bagus jua. Terang-terangan tuh nang kaya nyahut lilang tuh terang-terangan. Mun basambunyian barataan. Anu aja, napa aja Kaka Rena nih, anu mana Renanya tadi? Hilang. Iya Karina tuh ngaran lilangnya. Ya ilah. Ingat ngarannya wara pang. Urangnya udah tahu. Berapa jar? Ini barataan. Napa aja maka ini kami sembunyi-sembunyi aja nyahut. Kayak apa nyahut sembunyi-sembunyi, isyarat aja lah. Oh, berapa aja dong? Orang bisu ya, jadinya sakampungan kayak itu. Ada sahut aja terang-terangan, ada aja pahalanya. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah, yang mana yang hendak sembunyi-sembunyi, silahkan. Kita sediakan, kita edarkan selendang, sembunyi-sembunyi nih, sembunyi-sembunyi. Nah, selendang lalu top buat, selendang lalu top buat. Panitia, kita edarkan selendang panitia. Bujuran gini, nah langsung praktek gini. Ada kawan ini langsung praktek. Mudah-mudahan nang meisiakan selendang ini diberi Tuhan panjang umur, sehat walafiat, Amin. Diluaskan rajaki nang halal, Imbah itu kabul segala hajatnya, hajat dunia, hajat akhirat, diberi anak yang saleh salehah. Mudah-mudahan berkat maisiiakan di selendang itu hidup kita beberkat, selamat, manfaat dunia sampai akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Apa, kenapa? Anu tadi. Oi, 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 oi. Nah, pahadangan mahadangi, apa namanya, selendang itu diedarkan. Pertama, ulun handak malelangakan sebuah cincin yang dititipi oleh salah satu tuan guru besar ada di Martapura. Beliau sapupu oleh Abah Guru Sekumpul, yaitu Al-Mukarram Tuan Guru Kiai Haji Fadli. Beliau majelisnya ada di Keraton Martapura. Di sini beliau menitipkan sebuah cincin. Ini bisa dilihat nih cincinnya, untuk laki-laki lah maksudnya nih. Nah, ini cincinnya. Ini cincin tuan guru besar loh pian. Cincin tuan guru besar sapupu oleh Guru Sekumpul. Sapupu sakali sidin lawan Guru Sekumpul tuh. Dilelang haja sidin gasan masigit nih. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Ini cincin tuan guru kita gunakan duitnya gasan masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Handak harga berapa? Hah? Berapa? 2 juta. 2 juta kah? Nah, 2 juta rupiah. Masya Allah. 2 juta. Masih murah 2 juta lah, cincin tuan guru. Guru Fadli, sapupu Guru Sekumpul ampunnya nih. 2 juta rupiah. 2 juta, 2 juta, murah, 2 juta. 2 juta ada lebih. 2 juta. 2 juta. Woi. Boibo, nukarakan lagi kah? 2 juta. Oi, 2 juta. Satu kali 2 juta. 2 juta. Dua kali. Dua saparapat. Dua setengah. Nah, dua setengah aja. 2.500.000 rupiah. Tuh, di belakang nah, lihatlah. 2 juta 500. Satu kali, dua kali. Peringatan terakhir, 2 juta setengah. Tiga kali, selesai. Kepada yang menyahut lelang sebesar 2.500.000 rupiah, kami ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan hajat pian. Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada pian. Allah Ta'ala berikan sir Tuan Guru yang mulia kepada pian. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ini hadiah dari Masjid Istiqlal. Wah, iyo. Istiqlal, Gembengan. Desa Laja.